Hello viewers ho, welcome back to another video. Tunin South Indian film minthang tah Pushpa The Rise Part 1 hi ana sei tau hite. A film hung kipat pat chun cartoon ahung kivetsah in, hichea chun Japanese gam a hin jing nisoh emsel chu hung soh tai. Hiche gam a chun kichenna khat ana um in, hichea chun moupa hin mounu hi violin hoisel khat hi ana pen ahi. Hiche violin mantam dandan chu aman chu lakh 8 man jen ahi. Hitichun a scene jong chu backward a hung che pan tai. Hiche violin chu ipi dinga chuti mantam ham tia ahile, athing chu thing hoi, thing mantam tah khat a kisem ahi. Hitobang thing chu Japan gam a kimu lou, India gam Chennai a pat a hung kipupeh a, agu gu a min twikong a hin pupeh a, Japan gam a lhut ahi. Hiche thing mantam thing hoi chu amin Red Sandalwood akiti. Hiche thing mantam hi India gamsung Chennai a Seshachalam Forest mun a bou hi kimu ahi. Chule hiche thing hi government in avetsui ahin, dan in aphal lou, koitobang hiche thing phu um ahile jail lut thei ahi. Hitichun a scene hung kikhel paipai in, truck khat ahin thing dimset po khat hi anunga police hon ahin del uvin ahi. Chomkhat chu khuchangin ahin del tauvin ahile ahin del pha tauve. Chuin police khat pa chu agache phei in, nang koi nahi a police ho masanga najam gon am, hung kum in tin kailha dia gon ahile, hero pa chun ama joh chu ahin le kailut in kot khat langa chun asepdoh paipai kit e. Hiche pa chu koidang hilouvin Pushpa chu ahitai. Deulou tah in gari chunga kon chun ahung kumlha kit in, beri chu khuthet in ahin chep kit e. Chuin police ho koma chun deulou tah in, kimuto louna asot dan a damdam jing u hinam. Chule, eiho le eiho kikah ipi kisuhboi lele ngai ham. Nanga jong keia, keia jong keia, hijeh chun 10,000 kilah uvin lang, neilha tauvin tin ahin sei tai. Police khat pa chu hung lhai jel in alou la chun aman in, keiho hi nangho tobang sum a lhep thei kahipouve tin asei tan ahile, Pushpa in jong khatvei abeh le tolchen an kinei jenge. Chuin 20,000 nape uvinge tin asei kit tan ahile, police khat pa chun ahin vo kit in ahi. Ama jong alunghang behseh in hichepa chu aman in tolchen an anei kit e. Chuin 30,000 tin akalsah be kit in ahung kidel kit uvin, abanin 40,000 ti kit in anop lou jeh chun ahung kidel del jeng tauve. Pushpa hat dandan chu akhet khah ho chu alengmong loi, chule tola chu hong chu angep lah lah jengin lunglhai lhai um jenge. Ajo jo nan police lamkai pa chun pistol a chun adoi in, aman uvin agari uva chun ahin po tauve. Hitia ahin po lai tah u chun Pushpa in jong mi khat a lakh 1 khat kapeh diu ahi ati phat chun ajaman pouvin gari chu gangchel in ahin kham uve. Chuin police ho jong chun athil thahna ding chan u chu hoitah in apuilhung uvin, sum jong ahin kilah uvin, sum chu ahin kisin teh tauve. Chuin police lamkai pa chun, Vo sir, namin ipi ham tin adong tan ahi. Pushpa in jong, kamin Pushpa ahi tin gimnei tah in ahin sei e. Chuin police pan jong, naphung min ipi ham tin asei tan ahile, Pushpa in jong, Haokip ho kahi, Haokip Valle kahi tin deulou tah in khuthet in beri achem in a in lang chu akijot tai. Hitichun a scene hung kikhel in Pushpa hin sawmill khat ana tongin sun chadon pet in nomtah in chair a atouvin akeng chu akeng khat chunga lhet pel in atou tan ahi. Chuin sawmill neipa chu ahung tan ahile mi jouse chu atouna a konin adingin aja soh kei uve. Ahinla Pushpa vang chu ilou thei in aum bangbang in akium in holiday jong atipoi. Sawmill neipa jong chu alung ahang lheh jengin ahinla seiding hilouvin alut tai. Chuin hiche natohna vesuipa chu ahungin, ipi dinga hitia chu naum ham, mi hunga ipi dan nakeng nomtah a nalhep pel ham tin ahung phoh e. Pushpa jong adonbut kit in, khat lang jong kei keng, khat lang jong kei keng, kei keng chunga kei keng kakoi hi, ama keng chunga kakoi ahipoi tin asei e. Chuin kanikho tha din pen kanatoh kakhel ding tai atin ahile, tehse pun 200 ahin pe. Aman jong 100 sese chu akilah in, 100 chu Mahajon pu bazar a dustbin gachoh pen tin, ahung kipatdoh in deulou tah in hilai kon chun ahung potdoh tai. Tehse pun jong adatmo lheh jengin, hichepa vang hi alungchang hi anasai, vannoi leiset ahin poh ding ham, ahilouleh khotdoh a hung pang ding ham ati tai. Anungjuipa jong chun Pushpa nung joh kijui le phante tin atot sese chu alekhum in Pushpa nung chu ahin del in akilhondoh lhon tai. Hitichun ajingin akhova haosa khat chun Pushpa nun asumbat chu asusui jengin mi jah jah ding chun apeng le apeng le le jenge. Alangkhat a Pushpa natoh hai toh anu chu alung akham lheh jengin alona jeh le hechom poi. Hitichun ajingin Pushpa in jong aloi u chu agajoh in asum a chun bat chu asa tai. Chuin Pushpa chun abatsahna pa koma chun, bat kanei pehna chu mi jouse koma nasei lele hin, tua kasah jong hi mi jouse koma nasei lele ding ahi tin, vo tin avo in mi lah a chun aseisah lele jeng tai. Khatpan jong mol neh toh mi lah a chun Pushpa in bat asa tai tin asam le asam lele jenge. Hiti chun ani lhah in sum 100 lona ding le 1000 lona ding hi ahung um tan ahile, Pushpa jong chu 1000 lona ding a chun gari chunga ahung kikhai doh tai. Hiche 1000 lona ding natoh chu thil dang ahipon, hiche thing mantam red sandalwood chu agu a che diu ahi. Hiti chun akigo cheng cheng chu gari a apouvin guhthim in gammang lah chun alut tauve. Gammang noi lah chun go le dai athoh uvin ache ache che uvin ahile ajo jo nan red sandalwood umna mun chu aga lhung tauve. Hiti chun amahon jong amanchah u chu ahin kinol hem uvin, thing ho chu ahin tupan uvin, ahin bolchah pan tauve. Chomkhat jouvin police ho ve dinga kinganse pa chun police ho hung chu ahin mu phat in, aman jong whistle ahin mun in, ban nei chan thu chu hung kiseipeh to tauve. Natong ho chun police ho hung tai ti ahet phat chun, aheicha teu a thing tiu chu aleh lhauvin jam ding ago tauve. Ahinla Pushpa chun abonchan ahin kham soh kei uvin, na thing ho hi police ho mohseh a peh ding pamai nasah lou ham? Ken idea kihei naseipeh vinge, hung uvin tin akihou tauve. DSP Govindappa kitipa hi, hiche lai gammang red sandalwood hi aman avetsui a, thinggu a hung ho hi amat jeh a, jep thei thei jeh ma hita chu, ama thanna noiya hiche avetkol a, ama jong aminthang lheh jeng ahi. Hiti chun police ho chu aumna mun a chu ahung lhung tan ahile, natong ho chu amun amun a chun ana tou chel chul jeng uve. Police pan jong ipi bol neiu ham atin ahile, amahon jong kelcha ching kahi uve, kakelcha u khulanga kalhau a keiho katou u ahi atiuve. Hiche pettah chun Pushpa chun aheicha chu song chunga chun polah lah in anol in ahi. Chuin DSP pa chun, kelcha ching in ipi dinga heicha nahin kichoi ham ahin ti. Pushpa in jong amaho khu kelcha chinga hung ahiuvin, kei vang chu akelcha chinna uva lho hunga le lho that dinga hung kahi tin ahin seipeh. Police pan jong hitia akikapna chu alunghang behseh in Pushpa chu asangkhol ngong aman in, thing ho la um, thil ho la um tin adong tai. Pushpa in jong olmo lou tah in, kathil man dinga hung nahi ham kati le, kasangkhol ngong naman e tin ahile, mi jouse chun ahin nuisat soh kei uve. Chuin police pa chun pistol chu ahin kilah doh in, nathil ho hoilai nakoi ham hin seidoh in tin pistol a chun adoi tan ahile, mi jouse chun heicha chu ahin kilah doh uvin aum soh kei tauve. Chuin Pushpa in jong DSP pa koma chun, meichang chang gup bou nanei hi, ahinlah heicha 60 in naum kul ahi tin aseipeh. Chuin police ho jong akichauvin hiti chun akile tauve. Pushpa le aloi ho chun athing boldoh khamkham u chu akan tup chet uva, khauva thing chung langa akhaidoh uva asel u ahi. Hiti chun amu amal kihelou la khat aumin, hiche sunga chun thing ho chu alhoh alhoh lhoh jeng uve. Ajo jo nan athing boldoh u chu ahin pouvin, ateuvin, gari a chun ahin heng pan tauve. Sum jong akilah uvin, athao nom thei lheh jengin, khat hon jong thing hetchai ding kon chet chun police hon ahin umkul uvin, maiya surrender bol dingin ahin sei tauve. Chuin Pushpa in jong songtum lentah khat ala in police ho chu asep in ahile, anungjui sese chun song chu alauvin police ho chu abanse gam tauve. Alangkhat na police hon jong blank fire ahin bol uva, ahin dellut phat na chun alubuh cheh ajampi uvin acheh gam tauve. Chuin Pushpa in jong truck a thing kihengmo khat chu ala in truck a chun aleh lut in ama jong truck sunga chun ahung kichom lut in truck a chun thing chu ahin jampi tai. Ipi ti ahin tol hite dam vo henu, truck jong chu inting sanga sang jon ahin lenpi in akam kase su jengin ahi. Chuin police ho jong agari u ahin kimat in ama nung chu khucheng in ahin jui kit tauve. Hitia adel jing laitah u chun Pushpa chu nomtah chun lampi a hung doh kit in amahon jong Pushpa chu aman uvin police station a ahin pui tauve. Police station a chun Pushpa chu a underpant teh liuvin ajep uvin ahi. Ahinlah ama chu adeng mong mong pon anui bep siu nalai e. Koi deu ma lah lah tui agasosah uvin ajep ho chu nalel deu hitai, tui don uvin tin tui chu adonsah e. Itia ajep vang u chun Pushpa chun athilselna chu aseidoh mong mong tapoi. Chuin police officer khat chu ahungin amin chu adongin ahile aman jong Pushpa kahi ati. Ahile namin lhingin seiyin atin ahile asei mong mong tapoi. Chuin asin hung kikhelin aneo lai chu ahung kivetsah e. Anu toh school a admission bol a achen hun ahin headmaster pan amin adongin ahile Pushpa Raju kahi ati. Chule amin lhingsel chu adongin ahile Moleti Pushpa Raju ahi ati kit e. Chuin apa min chu adong kit in ahile apa min jong aseiyin apa min chu Moleti Venkataraman ahi. Hiche pettah chun pasal ni ahung phei in ama hin kaphungminu alah theilou ding ahi ahung ti. Chuin nupinu koma chun kapa na in uva hung ji mana chu kaphungminu nalah ding ahi tina ahipoi tin aseipeh kit e. Pushpa hi Moleti Venkataraman aji thah chapa ana hi. Hijeh a chu aji lui chate chun adeilou ahi. Adeilou kiu hilouva aphungminu jong chu alah asah lou ahi. Chuin hichepa chun Pushpa koma nangin phungmi naneipoi, namin tah hi Pushpa Raju ahi tin aseipeh tai. Chuin jail a um pet chu ahung kimu kit in amin jong chu Pushpa Raju kisun tai. Chuin Pushpa chu an ne dingin hotel khat in ahin pui tauvin, aloipa toh jong chun akimuto un. Chuin Jagga Reddy toh anaopa jong chu Pushpa kimupi din ahung lhun e. Jali Reddy kitipa hi a ucha thum lah uva aneo pen ahin, ama hi numei a lim in, akhosung uva numei ho chu ajinei kah hi ama hin aluppi soh kei jing ji ahi. Chule a upa Jagga Reddy hi aching jep in ama hin business lampang hi amopon, hithing red sandalwood ho hi ala jin, hitichun ama hin mi jouse abuipi jin ahi. Chule a u alen penpa Konda Reddy kitipa hi gang lamkai ahin, ama hi mi hangsan tah ahi. Ahangsan jeh hin agalmite toh akisatna a bomb agase khum in ahile bomb chu ahung pohkeh in akhut langkhat hi akimansah tai. Jagga Reddy kimupi ding deina jeh a chu Pushpa hin police ho koma athilselna chu ana seidoh mong mong lou ahi. Jagga Reddy in jong nathilselna chu neiseipeh tan atin ahile, Pushpa in jong lakh 5 neipeh ahile kaseipeh ding ahi ati tai. Hitichun ahung kinopto uvin Pushpa chun aselna mun langa chun apui tauve. Pushpa chun agari truck lentah chu athingpuma chu pukhri lentah sunga hi atol lutna ana sel ahi. Chuin truck a thing ho chu akaidoh uvin khat hon jong Pushpa chu lakh 5 ape tauve. Chuin ahung nau Jagga Reddy van a chun agale tou gon in ahile Jagga Reddy chun auto a hung tan tin sum ahin pen ahin dalha tai. Pushpa jong alunghang behseh in aloipa koma chun van khu ijat man ham atin ahile khatpan jong lakh 5 man ahi atin ahi. Chuin Pushpa in jong chen lang van gachoiyin van a kakile lou ahile kahung lou ding ati tai. Hitichun khatpan jong asum neisun sun chu achoiyin van agachoiyin van a chun kitai tah in an lang chu ahin jon lhon e. Chuin van a chun anu jong chu apo lhon in kitai tah in alhai lele uvin a upa te in ma jong chun agalhai lele peh uve. A upa chanu chun amu phat chun atha anom lheh jengin apa koma chun kapa neuvin car akichoh tai atin ahi. Apa chun hoilanga sum akilah a car akichoh jou dem, aguh a akichoh ahi tin asei kit e. Ajingin Pushpa toh aloipa jong a van thah lih chu akitol lut in Jagga Reddy te in a chun agache lhon e. Chule khat ho jong chun gari thah akichoh chu amu phat un alung u adong lheh jenge. Konda Reddy chun anatong ho chu vo tin ana von ahi. Ajeh chu Govinda pa kitipa chun athil u chu ana matpeh jeh a chu lunghang ahi. Khat hon jong Konda Reddy koma chun Govinda pa kitipa hin muntina eiman thei tauve, podoh hahsa mong mong tai tin ahin sei uve. Chuin Pushpa chun kin alampi kahe ahin tin ahile Konda Reddy chun hichepa hi koi ham ahin tin ahi. Jali Reddy chun hichepa hi kuli ho ahi bouve tin Pushpa chu ahouse in car a nahung man a chu nai nanop nahung sei thei ham, potdoh in tin ahin sei e. Jagga Reddy chun anaopa chu akham in a upa koma chun hichepa hi thing hin jampi pa, thing hin sel a jail a um pa, kaga lahdoh pau chu ahi tin ahin seipeh e. Chuin Pushpa chun kin idea kahe e, eini bou kihou ding, mi jouse soldoh in ati tan ahi. Chuin Konda Reddy chun mi jouse chu asoldoh in amani bou chu akihou lhon tai. Hitichun Pushpa chun idea ho chu ahin seipeh in tanker ho hi a-at keh uvin anoi nunga chun thing akoi uvin chule alai chu ahuhbit uvin achunga chun bongnoi hi asung jiuvin bongnoi podan in akilep uvin hitichun thing chu ahin lhoh pan kit tauve. Chuin check post a chun police hon ahin kham tauvin ahile amahon jong check abol tauvin hiche bongnoi hi phat chun ahin lhadoh kit tauve. Hitichun alolhin phat chun Konda Reddy chun lakh 5 mama napeh kit tauvinge atin ahile Pushpa chu anom pon 4% neipeh tauvin atin ahi. Ahinlah 4% chu lakh 4 bou ahi. Ahung kilele lhon chun aloipa chun aphul tan ahile Pushpa chun lakh 5 chu kilah lehen amaho soh tobang a um ding ahin, ahinlah 4% kilah lhon chu amaho partner ahi lhon tai tin asei. Chuin bongnoi lah agache lhon na a chun Pushpa hin nungah melhoi tah Srivalli kiti nu chu ahin kimudoh tai. Amu a kipat chun mitphei luhel in ave ve jengin avechim thei mong mong tapoi. Ama dingin sun lai chang ei vang chun lhavah anom lheh jeng tai. Chuin la nal tah khat tulai a che mama sandal kidalhah te chu ahung umin chusunga chun thing jong chu alhoh lhoh jeng tauve. Pushpa a kon chun idea jat jat, idea chom chom abol uvin thing ho chu alhoh alhoh lhoh jeng tauve. Nikhat hi Srivalli pa toh aloipa hi bongnoi gari a thing ahin poh lhon na chun police pa hin ahin mandoh lhon tai. Khat tenin jong Pushpa seisei kabol lhon ahi bouve tin asei in ahile police pan jong tua pat na kei seisei nabol lhon ding ahi tin ahung kivailhah uve. Alangkhat a nungah nu le aloi ho hin cinema vetna ding hin sum anei lhing tapouve. Hijeh chun athum lele uvin ahile Pushpa loipa koma chun ahin kithum kha tauve. Chuin Pushpa loipan jong kasei sei nabol diu vale kapeh diu nahi atin ahile khat ho chu anom tauve. Jing teng le Shivalli hin kaloipa Pushpa khu nuisiu siuva hoitah a vet ding ahi tin asei tauvin ahile khat ho chu anom tauve. Ajing in akinopto toh dungjui uvin Shivalli in jong Pushpa chu sel deh dun ahin vet tan ahile Pushpan jong aven ahile nungah nun ahin vet phat chun akitai lheh jenge. Chuin nungah nu jong chun sel deh dun ahung mese suhkit in ahile Pushpa chu akitai lheh jenge. Chuin Pushpa in jong eideichat mong mong hitante tin aganailut in agajol tan ahile nungah nu chun naloipan sum eipeh jeh a kabol bouve tin ahin seipeh tai. Chuin Pushpa chun aloipa chu abolchah tan, ajo jo nan kaminset thotho ahita ahile 5000 peh beng kating, kiss eibol dingin hin seitan tin ajol kit tai. Alangkhat a police hon amat teniu Shivalli pa toh aloipa chu police ho koma chun mi jouse chu aseipeh lhon e. Hiche thing agu a pu Konda Reddy miho hin police ho hi nang lampi hijongle pel thei thei apel uva, mol le lang lhang ahou uva, direct a Konda Reddy godown a alhoh lut jiu hi chu aseipeh e. Chuin police pa chun khat teni koma amun chu nasei lhon ahile lakh 50 kapeh lhon ding ahi tin alhem tan ahi. Sinu kitipa hin athil jouse hi Konda Reddy godown a ahung koi in ahi. Sinu kitipa hi business bol ho lah a chu alen pen ahitai. Ama hin thil jouse hi laiya pat a Chennai potna athotna, Chennai potna pat a hi China lang mun tina hi athethang jeng ahi. Ama godown chu anatong ho jeh chun police hon ahetauvin, hiche a chu ama thil sese chu Konda Reddy godown a ahung thah ahi. Chule ajinu naopa jong hi mitha imacha ding atipon, koitobang amaho jou lhep ahilouleh adihlouva thilbol um ahile amaho hin atha chet chet jeng jiu ahi. Sinu toh ajinu chun hiche godown hi tahsan thei tah khat nanganse louva ahile ikichai deh diu ahi tin asei e. Chuin Konda Reddy chun olmo hih in, kalah uva mitha khat Pushpa kiti khat um e, ama chun hoitah a mi jouse avetsui ding ahi tin ahin sei e. Chuin Pushpa jong chu ahung lhung chet in Sinu beri chu agahalpeh e. Chuin khat ho jong chu agari a atoulut uvin apotdoh tauve. Apotdoh doh chun Sinu natong ho khat ahingsan a avui u chu amu uvin Konda Reddy in jong meipum alai in akaplih paipai tai. Alangkhat a Pushpa toh nungah nu jong chu kimuto dingin ahin pui tauve. Chuin Pushpa toh nungah nu chu van sunga chun atousah uvin adang ho chun pam langa angahsoh kei tauve. Pushpa in jong nungah nu chu chop ding agot tan ahile nungah nu chun nakam ui behseh tin ama jong akap liu jeng tai. Chuin Pushpa chun tuin kajong lhamal chame kaneh jeh chu hichu tin ama jong chu akisih lheh jenge. Chuin nungah nun jong nakap ui vale tin apotdoh in hitichun pam lang chun akiboilo tauvin akikhendoh tauve. Hiche jou chun Pushpa jong godown a agachen ahile thil jouse chu ana kilhohdoh naipon, ama jong alunghangin hiche jouse hi jana chu lhohdoh ding talou ham tin asei in ahile, khat hon jong janlhah a chu Jalli Reddy in party abol a truck khat cha ahin sol lut lou ahi tin asei tauve. Pushpa in jong a room chu akhen hongin agalut in ahile numei khat ana um in ahi. Chuphat chun aman aloi ho chu asol in a inchan ho hoitah in gatha in tin asoldoh tai. Chuin Jalli Reddy chu ahung lhailut in ipi dinga numei nu chu nasoldoh ham tin alunghangin ahung kidel lo lhon tai. Hiche pettah chun Konda Reddy in phone ahin bol in godown a thil ho chu ladoh loi chel uvin police ho ahung e tin ahin seipeh e. Police ho jong chu ameipum ahin kilah uvin ahung kijotdoh uvin godown lang chu ahin jon tauve. Pushpa in jong aloipa chu sum tamtah apohsah in dam kiti khun agakhasah ding ahi tin gari neo asol tai. Khatpa jong alhai jel jeng tan ahi. Chuin khat ho koma chun tua hi police ho ahung lai tah ahi, gangchel a thing ho hi vadung langa ilelhah u angai tai tin akipat uvin thing ho chu vadung langa chun ahin lelha pan tauve. Pushpa in jong heicha chu akilah in akihen ho chu aban tuh tenten in thing ho chu vadung langa chun alelha gam tai. Alangkhat a police hon jong kino chel in amaho godown umna lang chu ahin deldel jeng uve. Insunga thing ho jouse jong chu agalhohdoh uvin pamlang vadunga chun apailha apailha lha jeng tauve. Chule truck a thing jong chu Pushpa in agatol nai in, hichun vadung langa chun aban lelhah soh kei e. Chule JCB jong chu amangcha in thing jouse chu vadung langa chun aban notlhah soh kei in ahile, hiche pettah chun police jong ahung lhung chen in amu man pouve. Alangkhat a khatpa jong chu dam galhun lhun chun dam ngahpa chu sumsen a anei in ahung lhaidoh lhon in dam tui chu ating lhon tan ahi. Thing jouse vadunga ahin notlhah ho chu vadung in ahin lhoh ahin lhoh lhoh in ajo jo nan dam sung gei chu ahin lhoh lut tai. Chule khat tenin jong dam a twi kilhah lhahna chu aga khah bing nana lhonin, thing jouse chu dam nu chun avei dim jeng tan, thing ho chu khatcha alhoh lha tapoi. Alangkhat na police ho chun godown in ho chu muntin aphet uvin thinghal khat jong amu tapouve. Police hon jong thing umlou phat chun mat ding jong hechom tapouvin, jumdeh in akile tauve. Seenu jong akipah behseh in party abol tan ahi. Hiche party a chun amaho mi keu hilouvin MLA pu hihenlang chule mi thupi tamtah jong adimset uve. Party kichai chai chun Seenu anungjui ho mi ni chu akihou lhonin akham phat chun, Seenu in hilai a hi 25 lakhs a thing la jin, pam langa crore 2 ni nakijoh ji e ti chu ahin seidoh khatai. Hiche chu alangkhat na Pushpa in ajadoh khel khel kit in ahi. Chuin Pushpa chu agache in Konda Reddy koma chun agaseidoh tai. Ahinlah Konda Reddy chun agasei ngam pon ajeh chu akiboi thet lhon nai le ama hi imacha ahipon, a business jong kichai pai pai ding ahi. Pushpa jong aminthang cheh cheh tan mi jousen ahin hegam tai. Chuin mi khat in Shivalli pa koma, nachanu khu Pushpa toh kichensah in atin ahi. Ama chun Pushpa koi hi jong kahelou a, iti kakimo chensah dem atin ahile khat pan, Pushpa khu Molleti Venkataraman chapa ahi tin ahin sei tai. Chuphat chun khat pan jong adei lheh jenge. Chuin Pushpa toh anu jong chu nungah nu ve ding chun ahung kitol lhon tai. Chuin nungah nu jong chu ahung doh in akideitoh lheh jeng uve. Hitichun program ache laitah u chun Molleti te chu ahung kit tauve. A upa chun, hichepa hi keiho insung ahipoi, kaphungnu alah theilou ding ahi. Kei hi keiho ucha ni bou kahiuve, ama hi mi chom uve tin asei tan ahile, nungah nu pa chu atahsan tan, chule a ration card jong chu ahin choi uvin avetsah uvin ahile, Molleti ajao mong mong tapon, Pushpa Raju bou chu ajao tai. Khatpa chun, hichepa anu toh hin kapa in affairs anei man a hi ama hi hung peng ahin, kaphungminu alah theilou ding, ama koi ahi kahepouve tin asei tan ahile, Pushpa chu akitimdel behseh in ahung dingdoh in vo ding tin ahung kinoto tauvin ahile, anu chun aphalna lam chun anu chu anokha uvin tol a chun mahdan agachu in anu chu ahung kitongkha tai. Chuin Pushpa chun anu chu apomin hospital lang chu adelpi tai. Hitichun a scene hung kikhel in achesa thusim phabep khat hung kivetsah e. Molleti Venkataraman athi a chun Pushpa toh anu chu lut jong alutsah pouvin, gate pam langa alhohdoh uvin, gate jong akamkhum in, a upa chun anodoh e. Hichan geiya abol vang u chun anu chun ajipa chu apuldoh lheh jengin, chule achapa jong chu amaho chonna dan in asam jong chu ahetpeh soh kei in ahi. Chule Pushpa toh anu chu a u te ho chun aumnauva konin thil le lo ho apaidoh peh uvin, chule kot akamkhum uvin anodoh uvin, chule Pushpa in apa in khi ana peh jong chu alah peh uvin ahi. Hitichun Pushpa nu jong chu hospital a chun aumin, achapa koma chun lhasetah in ahoulimin, hitobanga jachatna thoh ding lam hi kana gel phapoi tin alainat lheh jenge. Chule Pushpan jong aloipa koma lainat tah in ahoulim kit in, ama le ama ahung kitilin, koima kahing hoilou ding, koima kakichat lou ding ahi tin ahin sei tai. Hello viewers ho, part 1 hichan a ngah u hitin, lunglut tah a abonchan nahin vet chun kipa thu kahin seiyin, aban part 2 kinemin ngah kit tau hite.